Bonjour les amis, aujourd'hui je vais vous présenter un produit très pratique, le produit anti-ronflement. Il n'y a pas pire que quelqu'un qui ronfle à côté de vous, c'est pénible, moi ça m'empêche de dormir. Donc j'ai fait tous les magasins et j'ai trouvé pour moins de 200 euros. Eh oui, et rechargeable gratuitement, pratiquement gratuitement. Donc je vous présente le produit anti-ronflement, unique au monde. Je suis le seul à l'avoir. Et voilà, vous prenez ceci, moins de 2 euros, un coup sur le nez de votre compagnon ou de votre compagne. Je vous garantis l'effet immédiat. Attention, on baffe. Hein. Mauvaise réaction des fois, hein, du réveil. Bon, allez, bisous à tous et bon 1er avril.